Ó báiyain, onora ekkín hoóna, Arkanor musolmanoré ze zulum gín ór, ínor mazé añárar ki ki goloti asé? Zahiri halot loi aijja e hotágan buzá zar. Añí buzí de Rohingya báiyain, Allah añárar loi bezar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó añárar zeddún oçer báiyain ókkol asó, beggún bála asó né? Alhamdulillah, gom así. Allah pake alhamdulillah, añára bála láikke de. Te zibá onora sámne tara nele házir óiba, buijjó né? Tara nele házir óiba, cér ar gán, onora beggún alhamdulillah, sine buijjó né, házir óiba báiyain ókkol. Ibá deci tara buijjó né, házir tara nele házir ói. Tara nele inshallah, añí ze reaction goijjum báiyain ókkol, tara gán re ki buli, tara gán request goijjum báiyain ókkol, tara nele cúru céc foijjonto tara nele buijjó né, tara nele fúniban házir ói. Tara cúru céc foijjonto tara nele fúniban, alhamdulillah, tara nele fúnile inshallah, deci házir ói, ya báiyain ókkol. Ibá añárar céri popular, mani, kawal asé bái buijjó né, inshallah gaibo. Te Arkan sáb buli añára házir beggún zine bái buijjó né, házir tara nele añára beci fúni tara nele, alhamdulillah, fúni táibo tara nele, inshallah, tuáñra ítara reaction goijjum. Añára házir decór mazé beci, añára báiyain ókkol fore félaiye, deci zaiyére. Tuáñra tara nele buijjó né, tara nele añí cúru gorí, báiyain ókkol házir. Tara nele añí cúru gorí, inshallah. Tara nele start. Kar bani hamdo sana Pakistanor, hár báiyor foranot cánti nái. Añárar dil beci hañder, kiyólla buli hoilé. Ji báiyain ókkol, hás gorí añárar foranot cánti nái buijjó né, añárar dil beci hañder, kiyólla hoilé Arkan sáb buli buijjó né, hás gorí. Beci hás gorí báiyain ókkol, tara nele buijjó né, báiyain beci tara nele, tara nele, alhamdulillah, tara nele gura fúni cé báiyain buijjó né. Mog Borma aijja Arkanor musolmanor uore ze zulum gín gorér, ar musolman maa boinaindóre zindala gorí izzotoré borbad gorér, dudor fuain maar bukóttu hári loi zolai der, Arkanor hoccá bura musolmanoré kosur sára dóri dóri 20-25 bosór ziyólot der, ar baf báiyaindóre mari mari félai der, mosóit modorása zolai der, ki iín duniyar Duniyar maze nokká deker kene, Arkanor maze zedún zulum soler de, nokká deker, báiyain ókkol hás gorí. Mane, mutalla tara nele buijjó né, ibá hás gorí, ar cér ar sáb gaibo, añára beggún fúni fari tara nele. Ek arob 40 kuthi musolmane no deker, añára endilla gorí no mati tákile, suk bon gorí rakíle, ar Arkanor musolmanottu zorurot kiyór yían sai fura no goillé, Allaye añára no dóribo? Aijja Arkanor hár musolmane fura duniyar musolmanoré yían hoódde ki, يا عابد الحرمين لو أبصرتنا لعلمت أنك في العبادة تلعب. من كان يخضب خده بدموعه ونحورنا بدمائنا تتخضب. Ó báiyain, onora ekkín hoóna, Arkanor musolmanoré ze zulum gín ór, ínor mazé añárar ki ki goloti asé? Zahiri halot loi aijja. Ji, añárar báiyain ókkol házir fúinno buijjó né, ki cúndor hotá hoiyé. Arkan sábe cúndor gorí boi, Arkan sábe mani share gorí cúru goró, onora beggún fúnibo, Arkan sábe mani buijjó né, Arkan sábe share gorí buijjó né, cúndor tara alhamdulillah, onora fúno tuli tara. E hotágan buzá zar, añí buzí de Rohingya báiyain, Allah añárar loi bezar. E hotálla Rohingyar uore e musibot lor horar. E hotálla Rohingyar uore e musibot lor horar. Añí buzí de Rohingya báiyain, Allah añárar loi bezar. 70 bosór loiti añára zulumor hólot fici, kintu Allar naformani. Bái, ki bosór de cér gán buijjó né, añárattú 70 bosór ói giyé, buijjó né, 70 bosór ói giyé, añárattú neeli de bái, buijjó né. Tuáñra Allar buli félaiye, buijjó né, hás gorí mani, añára Allar buli félaiye. Tóile añára zeçé zeçé mani añára zulum, buijjó né, bái, añára Rohingya zulum, zeçé zeçé añárattú mani zulum ódde, buijjó né. Tóile añára Allar buli félaiye. Dec sári re. Hono ekkán no cúri. 70 bosór loiti añára zulumor hólot fici, kintu Allar naformani hono ekkán no cúri. Muke Allah Allah bolo, tole suri deha zar. Muke Allah Allah bolo, tole suri deha zar. He hotálla Rohingya añár uore e musibot lor horar. He hot Allah Rohingyar uore e musibot lor horar. Añí buzí de Rohingya báiyain Allah añára loi bezar. Añára noni hijrot goillám de azadilla bóli. Hijrot gorí Rohingya báiyain ki gorílam toiyari. Añára noni hijrot goillám. Ji, piyara añárar dustó báiyain ókkol, gúm fot añára no fúnor báiyain, buijjó né, añára hijrot gorí aiccí, buijjó né, añára ki tiyar gorí faillám, alhamdulillah, añára ki tiyar goijjí, buijjó né báiyain, añára ki, mane ki tiyar goijjí, hodún tiyar goijjí añára. Añára buzí báiyain, buijjó, tuáñra añára buzái hás goríba. Ki hísabe de mane tar mane añára beggúne buzí báiyain, buijjó né. Iín fúni añára ki amol gorí de. Añárar koumor báiyain ókkol. De azadilla bóli, hijrot gorí Rohingya báiyain ki gorílam toiyari. Azadi hon ham loi faiyum, hikka nozor ka nozar. Azadi hon ham loi faiyum, hikka nozor ka nozar. He hot Allah Rohingyar uore e musibot lor horar. He hot Allah Rohingyar uore e musibot lor horar. Añí buzí de Rohingya báiyain Allah añára loi bezar. Górot boiça boiça añára hamor notija tuwar. Right hotá buijjó né báiyain, keribe right hotá óiya. Mane añára górot boi táki, añára górot boiçá boiçá táki, ere mane ki tuwaidde añára buijjó né. Añára Arkan tuwaidde, añára Arkan faiyum báiyain, añára Arkan faiyum, añára górot boi boi táki añára Arkan faiyum. Añárattu Arkan faite mane ki gorá foribó, jihad gorá foribó, marka zai jihad gorá foribó, buijjó né, hotá mazé sáñt dóri, hás gorí báiyain, buijjó né, hás gorí. Mane ki hoódde ere? Kiyólla Shere Arkan sábor, Shere Arkan sábor tara no hon, onora hon, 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 buijjó né. Beci tara na, alhamdulillah, tara na, bái, bái. Beci añára, beci tara na, bái. Añára share gorí dir, alhamdulillah. Ekzonor handot rakí bonduk solaito kiyá sar? Górot boiça boiça añára hamor notija tuwar. Ekzonor handot rakí bonduk solaito kiyá sar? Rohingya báiyain hotát sailé boro bahadur dehá zar. Rohingya báiyain hotát sailé boro bahadur dehá zar. He hot Allah Rohingyar uore e musibot lor horar. He hot Allah Rohingyar uore e musibot lor horar. Añí buzí de Rohingya báiyain Allah. Yar hamza de guru Rohingya báiyain ókkol, añára hotá mazé beci bahadur buijjó né, hás gorí tara no hoódde ere. Shere Arkan sábor ki hoódde ere? Tiyan har, tiyan har, tara no báiyain buijjó né. Añára hotá sailé beci bahadur boro ham mazé añára kessú nai. Loi bezar. Kiyé nizor jan di more, kiyé nam tuwai more, ar hodune koumor namot nizor nizor fet bore. Kiyé nizor jan di more, kiyé nam tuwai more, ar hodune koumor namot nizor nizor fet bore. Hók hotágan kiyóre kiyé buzáiballa kiyá no sar? Hók hotágan kiyóre kiyé buzáiballa kiyá no sar? He hot Allah Rohingyar uore e musibot lor horar. He hot Allah Rohingyar. Zediggún hoór báiyain buijjó né, ere zediggún hotá hoór, ar hotá Shere Arkan sáb, beggún right hotá buijjó né, beggún hoór right hotá. Beggún mane Rohingya lage, beggún mane Rohingya koumottu zaga zorur hotá buijjó né, báiyain, hás gorí, iín añárar koumor hotá buijjó né, añárar leader hotá mani, beggún tara share gorí báiyain buijjó né. Tara fúnni, mane añára fúnno ki tara, fúni ar mani, ke goró, amol goró. Hodún bóle zan di morer. Ar hodún zan di morer, buijjó né báiyain ókkol, hodún mane zan di morer, ar hodún mane ki gorer, ej gorer. Ar hodún na, ar hodún fet borer bóle. Hái re Allah bái, beggúnore buzibálla toufik douk. Hotá iín. Ore e musibot lor horar, añí buzí de Rohingya báiyain Allah añára loi. Telotí Ruhingar uore jihad foroz ói roiyé. Foroz asé nizor zagat, aró foroz ói giyé. Telotí Ruhingar uore jihad foroz ói roiyé. Foroz asé nizor zagat, aró foroz ói giyé. Buza no zar Kabic ehón koume fotowa kiya tuar. Buza no zar karwa ehón koume fotowa kiya tuar. E hotalla Ruhingar uore. Báiyain, dekón, añára ki hoór buijjó né eçé, hás gorí. Añárattú mane hoóñttu loi jihad foroz ói giyói. Añára bodi ki báiyain buijjó, hoóñttu jihad foroz ói giyói. Añárattú hoóñttu jihad foroz ói óile, zeéñtte mane Arkanottu añára neela di mane fule cúru diya, taráttu jihad foroz ói giyói buijjó né. Aró koum fotowa tuar. Aire Allah. Fotowa tuar mane jihad, añárattú mane jihad foroz ói niki? Fotowa tuar bole. Tóile añára tará no gorí fúni félai buijjó né. Musibot lor horar, he hotalla Ruhingar uore, e musibot lor horar. Zahiri halot loi aijja e hotagan buza zar. Añí buzí de Ruhingya báiyain, Allah añárar loi bezar. He hotalla Ruhingar uore, e musibot lor horar. He hotalla Ruhingar uore, e musibot lor horar. Añí buzí de Ruhingya báiyain, Allah añárar loi bezar. Alhamdulillah báiyain, ki holla, añára tarana fúni faijjí, beci cúndor tarana, alhamdulillah, buijjó né báiya. Añára decór tarana buijjó né, hás gorí báiyain, ki holla. Te añára zibá channel mazé uçé báiyain, alhamdulillah, añára channel mazé tarana fúni laf de, hás gorí báiyain buijjó né, mane ki ki tarana laf de, hás gorí comment mazé beggún zanaiba, añára buijjó né. Te channel tarana hás gorí de fúni, alhamdulillah. Te channel zibá báiyain hás gorí asé, video mazé beci beci share goró báiyain buijjó né, hás gorí video mazé beci beci share goró, hás gorí añára ar báiyain foóñsai do, hás gorí añára video báiyain buijjó né. Channel mazé hás gorí noya óile channel subscribe gorí baade hás gorí bell icon tibi báiyain buijjó né. Subscribe goitte hás gorí báiyain like goitte, like diba, hás gorí channel subscribe goitte hás gorí. Mane ar zon foóñsai buijjó né báiyain video aiya onora. Incállah añí noya noya mosala kila házir onorar sámne. Mane illa tarana gorí noya tarana mani. Di mani decór mazé mani ar hokkol mazé beci dua goijjó buijjó báiyain kila. Tarana ki hoó ar incállah ar beggún fúni sai tarana mani beci óiye amar gorí buijjó né hás gorí tarana mani beggún share gorí. Tarana mani ki buli hoile, iye tarana incállah añí bout aijjó Urdu tarana, mani illa Bangla tarana, incállah beggún cúkuriya báiyain buijjó né hás gorí añí. Onorar sámne beggún mani reaction gorí diyum, alhamdulillah, tarana ókkol. Illa mani waz ókkol mani illa asé buijjó né, mani Bangla waz, masail, dore buijjó né, mani incállah añí reaction gorí hás gorí onorar channel ore age baró beggúne. Aijjar video dur alhamdulillah, báiyain ókkol. Next video hálim alhamdulillah. Illa tarana noya fáibole hás gorí onora beggúne subscribe gorí lago. Subscribe báiyain kiyólla goittó hoilé hás gorí buijjó né. Subscribe kiyólla goró da? Subscribe gorí mani añí video noya tulle motto onorar sámne hás gorí notification foóñsibo, onora saiyóre fúni fariba, buijjó né. Sari video alhamdulillah. Next video hálim añí, onora beggún bála táiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.